bem-vindos ao canal Moisés Velasco Oficial. E hoje dia começamos com uma nova história, Decepciones. Não te olvides de dar um mega compartilhaço no vídeo. Suscríbete no canal. Sim, suscríbete. Suscríbete ou suscríbete. Como seria, che? Já me confundi aí. Já, mas suscríbete, inscríbete, já, inscríbete aí em el canal. Já, dale um me gustinha e um mega compartilhaço no vídeo. Vámonos a la nueva historia. Uma história inspirada em la vida real. Eu não confio em nadie mesmo. Confiar? Eu não confio nem em minha sombra. Confiar? Em pastores? Deus me libre. Eu não confio. E a tires? São mais charlatanes que pastores. Sem vergonhas, eu não confio tampouco. Não confio em nadie. Em nadie. Pensas que com essa carita me vas a convencer? Com essa cara de inocente? Com essa cara de víctima? Ai, pobrecito. Ai, pobrecita. Crees que com essa cara me vas a convencer? Eu não te creio. Eu não te creio coisa nenhuma. Tu também eres um sinvergüenza e uma sinvergüenza. Todos temos algo que esconder. Nadie é santo de verdade. Nadie. Nadie mesmo. Eu não confio em nadie. E a verdade é que são tantas coisas que eu acabei vivendo que eu sou assim. Meu marido sempre me echava em la cara e me dizia: ai, vos louca eres hoje. Estás alucinando, muito celosa eres. Muito celosa, para com isso. Para de ser celosa assim. Estás exagerando, pareces uma niña. Como me vas a celar assim? Es que eu não confio em vos. Eu não confio em vos. É por isso que eu estou assim. Eu não confio mesmo. Oye, calmate. Não puedes tratar-me dessa maneira. Não pode ser dessa maneira. Não pode ser assim. Não pode ser assim. Es que eu. Es que eu não confio em nadie. Eu não confio em nadie. Eu não confio em nadie. Eu não confio nem em ti. E muitas vezes não confio nem em mim. Sim, eu não vou negar que eu já estava passando um pouco de limite. Eu estava passando de limite e eu não estava bem, essa é a verdade. Eu não estava bem mesmo. Eu comecei a ter desconfianças muito descontroladas. Desconfianças muito descontroladas. Por exemplo, eu não conseguia, às vezes, crer em tudo o que meu marido me dizia. Não, eu não conseguia. Havia coisas que ele dizia que eu dizia: não, me estás mentindo. Eu creio que me estás mentindo. Eu não estou mentindo nada. Eu não estou mentindo nada. Eu estou tranquilo, para de ser louca. Será que não tienes outro Facebook? Será que não estás haciendo outra cuenta aparte aí e te estás comunicando com alguma chica? Eu não confio. Eu não confio mesmo. Não, é que nada que ver. Nem sequer me has pillado em algo aqui e me estás acusando sem que eu haya hecho nada. É que não confio. Es que não confio. E essa era a verdade. Eu não confiava mesmo. Não. E às vezes meu marido traçava para ligar de la firma. E eu dizia: onde estabas? Por que has tardado tanto?
Por que has tardado? Onde estabas? Onde has ido? Ah! Onde estabas? Aonde has ido? Não, eu nada que ver. Eu estava em la firma. Era muita trancadeira. Ah, eu não creio. Eu não creio. Porque la trancadeira vai ser quanto? Que vai ser uma hora de trancadeira? Onde estabas? Sim, sempre fui assim. A vezes meu marido ia à igreja. Eu não sou de ir à igreja. A mim não me gusta a igreja. E meu marido ia à igreja. E quando ele ia à igreja, chegava. Por que has tardado tanto? Não me digas que com as hermanitas estabas hablando. Seguro que com as hermanitas te pones a hablar. Que tanto te hablas com as hermanitas? Eu não estava hablando com nenhuma hermana. Para com isso. Elizabeth, para com isso. Eu não estou hablando com nadie. Estás louca? Eu louca? Ah, papito. Tu estás de ida. Eu já estou de vuelta, Zey. Já estou de vuelta. Crees que a mim me engañas? Pensas que eu não sei que te quedas mirando as hermanitas? Te quedas mirando as hermanitas que cantam essa sinvergüenza aí? E pensas que eu não sei? Oye, não hables dessa maneira. Eu não estou mirando a nadie. Eu não estou mirando a nadie. Quando íbamos a la playa, eu não conseguia controlar-me. Não, eu não conseguia. Es que parecia, eu sentia que ele estava mirando a las chicas. Porque quando vas a la playa, as mulheres, mais que todo aí, é comum, é normal para as brasileiras andar de biquíni. Sabes? Biquíni, aí estão, aí. Elas usam seu traje de banho aí. Que é esse biquíni? Biquíni para aqui, biquíni para ali. A mim não me gusta usar biquíni. Não. Eu sempre tenho esse respeito. Eu não uso. Eu devia estar mostrando meu corpo. Que é isso? Agora é esse problema de elas. Eu não. Só o que eu dizia a meu marido. Que coisa estás mirando ali? Que tanto estás mirando à direita? Por que tanto vuelcas tu cabeça para mirar atrás? Que sempre estás mirando atrás? Estás mirando a uma chica? Não, eu não estou mirando nenhuma chica. Que? Não me digas que estás mirando homem. Obviamente que não miras homem, estás mirando chica. Calmate, Elizabeth. Eu não estou mirando a nadie. Eu não estou mirando a nadie. Ele, para com essas sonceras, por favor. Para de ser celosa. Não é isso. É que vos não me entiendes. Não é isso. Não é celos. É que eu já he sufrido mucha, pero mucha decepção. Eu estava enferma. Essa é a verdade. Enferma de celos. Enferma de imaginações que muitas vezes não tinham sentido. A mim não me gustava que meu marido quede hablando dentro del taller. Ele se quedava hablando com os hermanos, com as hermanas em el taller, sabes? Ah! Acaso, em serio? Ah, não, eu também era assim. E não sei o que. Oye, que tanto estás indo aí? Que te estás indo com essa senhorita? Que te estás indo com a oberloquista? Que tanto estás indo com ela hoje? Por que te estás indo com ela? Não estou indo, só me estão perguntando e eu estou respondendo. A mim não me vas enganar hoje. A mim não me vas enganar, já? Que cosita te estarás indo aí com elas, não? Que se isso te estás indo aí? Que chiquinho eres como solteiro te estás indo aí? Para com isso! Para com isso! Comigo não mais tienes que hablar. Não tienes que hablar com elas. Para de hablar com elas. Es que, não sei. Claro. Mi marido decía, no, yo no tengo ningún tipo de problema con eso. Amor, yo nunca te he engañado. Yo nunca he hecho esas cosas. Yo no sé por qué estás diciendo eso. Yo no sé por qué estás hablando eso. Yo no sé por qué te estás comportando de esa manera. Yo no sé. Para con eso. Me estás cansando. Eli, me estás cansando. Va a llegar un rato, Eli, que yo me voy a ir. Ah, ¿dónde te vas a ir? ¿Te vas a ir? Seguro ya tienes pues tu morena. Ya tienes pues. Ya tienes seguro, ¿no? Por eso te estás queriendo ir.
Por eso te estás queriendo ir. Seguro ya tienes, pues. Por eso te quieres ir, ¿no? Sin vergüenza. Ya debes tener, ¿no? ¿A qué casa te vas a ir, pues? ¿Qué se llama la chica? A ver, dime. ¿Qué se llama la chica? Dime, dime, sin miedo. ¿A dónde te vas a ir? Oye, pareces una loca endemoniada, che. ¿Por qué me tratas así? ¿Por qué eres así? Yo no confío en nadie. Yo no confío en absolutamente nadie, ni en mi propia sombra. Mi marido, él quedó muy decepcionado conmigo. Él decía que yo estaba exagerando. Estás exagerando y estás exagerando mucho. Yo creo que no debería ser así. Zeinaldo era el nombre de mi marido. Un hombre bueno, pero yo era muy celosa, descontrolada. Sabes, yo sé, yo necesitaba ayuda. Incluso, yo llegué a tener pesadillas. Y en mis sueños, yo veía que mi marido estaba con otra. Estaba con otra mujer, en mis sueños. Y yo le decía a él, oye, no me estás andando mal, ¿no? ¿De qué estás hablando, Eli? ¿De qué estás hablando? Zeinaldo. Si me andas mal, yo voy a descubrir, Zeinaldo. Yo voy a descubrir. Nunca más vas a conseguir tocar mujer después que yo me entere que estás andando con otra mujer. ¿Me estás entendiendo, no ve? ¿Me estás entendiendo? Oye, ¿por qué hablas así? ¿Exageras? ¿Ya pareces una loca hablando de esa manera? Zeinaldo, yo por algo me sueño. Yo no soy loca. Yo no soy sonsa. ¿Ah? Yo no soy sonsa, no confundas. Loca no, pero sonsa tampoco. Yo me doy cuenta. La mujer siente cuando el hombre está así. Estás loca. Estás mal de tu cabeza. Sabes, ella era muy descontrolada. Yo era muy descontrolada. Yo era muy descontrolada al punto que cuando él llegaba, yo revisaba el caso. Yo revisaba el caso para ver si encontraba el cabello de alguien o un perfume diferente. Yo revisaba el caso, ¿sabes? Y a veces, ¿qué es este cabello? ¿Qué es este cabello de aquí? Tu cabello es, pues. Este no es mi cabello. Yo sé. Usted debe estar con rabia de mí al momento que le estoy contando eso. Pero es la verdad. Yo estaba en ese estado. Yo estaba así. Yo no creía en nadie. Yo no creía ni en mi propio marido. No, yo no conseguía creer. No conseguía. A veces me levantaba a las 2 de la mañana, solo para poder vigilarle. Miraba por la puerta. Y yo le decía, ¿por qué le estás queriendo tratar tan bien a esa persona? ¿Por qué tanto estás yendo aquí a la tienda? ¿Qué chica es allá? ¿Por qué estás yendo allá? ¿Por qué tanto estás yendo allá? ¿Ah? ¿Por qué tanto estás yendo allá? ¿Qué siempre te está gustando tanto ir allá, pues? ¿Por qué? Dime, ¿ah? ¿Por qué? ¿Por qué tanto estás yendo a esa tienda? Zeinaldo, estoy yendo porque allá el pan es más rico. Ah, ¿de qué pan estarás hablando, no? Te voy a pillar, Zeinaldo, te estoy diciendo. Te voy a pillar, Zeinaldo. Oye, vos loca eres. Ya no te soporto más. Ah, eso es lo que todo hombre habla. Eso es lo que todo hombre que está andando mal habla. Así siempre se esquiva, así siempre. Pero a mí, Zeinaldo, a mí no me lo vas a charlar. Esas eran sus palabras que yo le decía a él. Esas eran las palabras que yo le hablaba a él. Yo sé, yo no estaba bien. Yo estaba muy descontrolada. Y él todavía me decía, me estoy cansando de vos, Eli.
Eli, eu não te estou aguentando, sinceramente, Eli. Eu não te aguento mais, eu não te suporto, Eli. Eu não te estou aguentando mais. Na verdade, você é insuportável, Eli. Não dá, assim não dá. Andate, pois. Seguro já deves ter. Agora, claro, pois, a outra vas a conseguir, pois, não? Era difícil. Eli, eu não quero pelear contigo. Ah, e com outra queres pelear? Então, com outra queres pelear? De onde estás sacando essas coisas de tua cabeça? Para de ser louca, oi! Para de ser assim! Eu não estou com nadie! Que droga, meu! Deixa-me em paz! Te cansou? Claro, pues. Já debes ter outra. Já debes ter outra. Essas palabritas não saliam de minha cabeça. Eu sei. Eu estava muito exada. Mas em minha situação, o que podia ser? Minha vida não foi fácil. Não. Na verdade, eu era assim porque desde muito pequena eu vivi malos momentos. Meu papá, ele enganou a minha mamá. E não só uma vez, mais de uma vez. Nunca pensei que meu papá faria isso, porque ele era um homem bueno, homem honesto, sabes, um homem carinhoso, que sempre dava atenção à mamá. Eles pareciam e sempre pareceram duas pessoas muito enamoradas. Incluso meu papá, ele foi uma pessoa muito, pero muito dadivosa. Le dava cositas para minha mamá. Que cosita queres, meu amor? Que cosita queres, Zeina? Sabes, meu papá le dava beijos, sempre um louco, em minha frente se beijava. E dizia, ai pai, para com isso, para pai, estamos beijando aí em frente, para com isso, shh. Quando tens tu marido igual vas beijar? E se beijava. Te quero, te amo. Bodas de plata, meu papá e minha mamãe hicieron. E sabes, todos diziam, oh, esta pareja parece recém casado, hein? Ah, es que para el amor, todo es así. Cuando hay amor, todo es bonito, todo es hermoso. Yo nunca he visto que mi papá haya pegado a mi mamá. Nunca he visto eso. ¿A mi papá bozacho? No. Claro, mi papá era de tomar, pero él se controlaba. Tomaba un vasito, máximo dos, y después ya no tomaba más. Papá siempre fue una persona muy, pero muy equilibrada. Yo nunca he visto que papá quebre las cosas, o por lo menos nunca vi a mi papá bozacho. Bozacho no, yo nunca le he visto a mi papá bozacho. Nunca llegué a verlo bozacho a mi papá. Cuando yo tenía mis 14 años, papá agarró una enfermedad. Papá comenzó a quedarse enfermo. Le levantou uma herida praticamente em sua parte íntima. Le levantou uma herida. E depois meu papá teve esse câncer de próstata, que foi muito pior. Meu papá passou muito mal. Sofreu muito. E eu me recuerdo que mamá buscou várias formas de poder ajudar a meu papá. Levando ao médico, hospital particular, de todo lado, sabes? Papá sempre hizo o seu melhor. Siempre hizo su mejor y mamá siempre hizo su mejor por mi papá, luchando aquí, luchando allí, intentando hacer con que mi papá recuperase de lo que él estaba viviendo. Yo nunca te voy a dejar, mi amor. Yo nunca te voy a abandonar, mi vida. Vamos a salir de esto. Vamos a salir de esto, mi Zei. Vamos a salir de esto. Estamos juntos. Te amo, Lucrecia. Te amo, Lucrecia. Gracias por nunca dejarme, mi amor. Gracias. Claro, pues, mi amor, ¿cómo yo te voy a dejar? Yo soy tu esposa. Siempre voy a estar a tu lado, en las buenas y en las malas. Yo veía a mi papá y a mi mamá, y yo veía como inspiración. Yo decía, yo quiero encontrar un marido que sea como mi papá. Y yo voy a ser una esposa como mi mamá. Mi mamá siempre confió en mi papá. Nunca yo he visto que mi mamá le celaba con alguien aquí o allí. Mi papá siempre confiaba en mi mamá, los dos se cuidaban. Incluso mi mamá a veces colocaba en su lugar esas personas malcriadas que le molestaban, porque mi mamá era muy bonita. Le molestaba y decía, soy mujer casada, tené más respeto, chango. Tené más respeto, ya. No estás hablando con tu hermana. Mi mamá se hacía respetar. Una persona extraordinaria. Y fue así. Que en el hecho de su muerte mi papá comienza a hablar. Lucrecia, ay, amor, perdóname, Lucrecia,
Perdóname ya. Ay, Lucrecia, perdóname, por favor, Lucrecia. Perdóname. ¿Perdóname de qué, mi amor? Elizabeth, hijita. Me vas a perdonar, hijita. Perdóname, hijita. Me vas a perdonar ya. ¿Perdonar de qué, papá? ¿Perdonar de qué, mamá? ¿De qué está hablando el papá? Perdóname, Lucrecia. Perdóname, Lucrecia. ¿Perdonar de qué? ¿Qué ha pasado, papá? Habla. En el lecho de su muerte, papá comienza a pedir perdón. Papá que ya estaba en un estadio final del cáncer, que lo había consumido mucho. Lo había dejado flaco, no podía ni echarse, ¿sabes? De ladito tenía que echarse porque le estaba haciendo mal a él. Una cirugía, dos cirugías y nada que él se recuperaba. Y en el lecho de su muerte, papá comienza a hablar cosas y a decir, yo siempre te he sido infiel, Lucrecia. ¿Qué cosa? Yo siempre estaba en adulterio. Yo siempre te he engañado. No, en estos 30 años, ¿de qué estás hablando? Estás delirando, estás hablando cosas, amor. Para con eso. No me hables más nada. No. Sabes, yo te he engañado toda mi vida. Toda mi vida te he engañado. Perdóname, Lucrecia. Perdóname. ¿De qué estás hablando? ¿Cómo así? Yo tengo tres hijos. ¿Cómo así tengo tres hijos? ¿De qué estás hablando? Yo he andado mal. Yo he escondido eso. Lucrecia, estoy pagando ahora con este cáncer. Estoy pagando por mis pecados. Dios me está castigando. Ay, por ser un mentiroso. Ay, por mentir. Ay, Lucrecia, ¿de qué estás hablando? ¿Cómo así? Papá comenzó a contar todo. Yo te voy a contar todo. Todo te voy a contar. Ya no puedo esconder esto. Ya no puedo más. Elizabeth, anda allá al sopero. En mi traje hay una carta, un papel. Saca ese papel. Anda, saca ese papel. Y yo fui al sopero, había realmente su traje de mi papá. Y yo fui allí para sacar esa carta o documento, qué sé yo. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Papá realmente tenía tres mujeres aparte de mamá. Has escuchado el primer capítulo de la historia Decepciones. No salgas de sintonía. Dentro de algunos minutos postaremos el capítulo 2, mañana el capítulo 3 y capítulo 4. Muchas gracias por estar en sintonía.